kem na lapsa inismak kakin mitmat nagkibayok tuy kaunda nutila imet pauli di pa maginawaw sexy agtawen san P60 lung ay na pailat makagargari umakit nga agpaiso napigsa pailat inababato makahalino ti patong na makaparugso pailat inina agbabaketa isukun ko na dakaniya uray manuy uya wenda kidametrik na tuy marik na agbabaketa kudno nga agbabaketa bakit akain na yan ayan ikumatol iti bakit kaskala at datlangit awan sa pulim tikin na samit arak na ken inage di bakit na sinisingpet nabambang lu awan minpis uray nu kuribet-bet awan sa pulay may nagkinagage takilariro tay kunkunada nga amoy lubati ang da di bakit akaruman sa nagpayduma di ganas na agpabaketa isukun kunada kanya uray manuy uya wendak di dametrik na tuy marik na agbabaketa kudno nga agbabaketa hidang amin ang mutiganas di bakit akain na yan ayat Rayaw ni Ilocano. Pumatol iti bakit kaskala at datlangit awan sa pulim tikin na samit arakot na ken inagek di bakit na sinisingpet nabambanglu awan mintis uray nu kuribet-bet awan sa pulim minagkinagek takilariro tay kunkunada nga amoy lubati ang utda di bakit akaruman sa nagpayduma di ganas na agpabaketa isukun kunada kaniya uray manuy uya wendak di dametrik na tuy marik na kudno nga agbabaketa bidang amin ang mutiganas di bakit akain na yan ayat bidang amin ang mutiganas di bakit akain na yan ayat Rayaw ni Ilocano. Dahil tapo tayo kanta nga agbabaketa